Bala peninga, kitai betemu baru ba renggat kedua cherita Babas Mali kitai kemari. Agi ingat kita dini kitai ngelengka ke kemari? Senentang siku nembiak mit ke benama Jagoi, sida bala nembiak mandi lemai nya. Dia dia tu tadi tang ngenyit iya luput. Mata iya melut, mulut nyu pupu iya nyu getar-getar. Dia kitai ngelengka ke nya kemari. Aaa nama deh selemai-lemai nya idup ke nalah idup ke ubat nalah ubat macham meh penemu sepu kapu menya tadi unsut perut unsut bepala tang meh jagoi tu agi baka ke tadi. Seput nya agi bisi, kedap nya agi bisi. Nama tunga menya semalam malam nya tadi kumbai mati bedau ga nya mati. Agi ga nya seput. Tang nya pedih endar gaya mata nya agi ngelanik. Nyau deh tumu pagi siti. Dia deh sida iya serumah tak begau. Bela sama mis ati. Ambis ati tak tebamba nadai daya agi pandak kira putus runding enda tepansut ke jaku. Tudah ini jagoi rauh-rauh nyabak mangku uchu iya jagoi. Bala bukai pia ga ke bengap semuti mata aja ke peli-peli meda tudah jagoi. Nama apai indai jagoi pan pia mega. Nyabak ke tudah jagoi. Begau meh sida iya sepagi nya wai. Ka nurun mindah enda nyadi nyu begau ba ruai sida ini aki jagoi dia. Meda baka nya tadi dia aki sabuk alu bejaku iya. Uchu jagoi tu ukai pedera renga ngapa tu. Tang iya bisi utai mansa nganu negu gaya iya tu. Nama ne nyu nadai daya ambis kira meh sida iya serumah seput jagoi nya nyu nadai alah ditat ka agi nadai alah ditan enda alah sintak iya agi makin pandak sepandak kedap jagoi pan badu engketap agi. Jagoi. Mati tumu pagi nya. Haa nyau teduduk murus mua meh tudah tuai rumah Rabung. Nadai sekali nyangka utai baka nya nyadi ba mua mata sida iya serumah. Nama deh kengka utai dikembuan sida iya serumah penda ga ngasi enda ga ulih ngidup ngerai ke seput tudah tuai. Parai meh kenu tudah jagoi tu tadi. Au. Danjan Dambi Sebayan pulai ngagi Batang Mandai begulai enggau ini Andan diau ba dunya baru inya dunya Sebayan. Malam nya sida serumah bela sama gempuru nyengai ke niang Jagoi. Ari balat amai kudi ko jerita. Kabut enggau ribut. Au nyu begugu aja munyi guru lambuk ai ninggang batu galang. Guntur nadai ngetu temepur dumba ke ujan lian langgur. Atap nyu beka kebab nganti ke teka terangkat degasak ke puput kabut. Tanju luan sida iya nyu ke kayak nyu ka tebererak empa pemalat puput ribut. Sida iya serumah naka iya metasah sereta takut nangi ke rumah panjai nya tak tumbang tak patah. Gasak ke kudi malam malat nya. Kitai anang pansut ke tanju dulu. Anang ke tanah kin. Nganti ribut nganti kudi udah surut udah ngetu lagi. Nya baru kita tau pansut ngeluah mua atap tu kin. Pia ketua rumah Rabung jaku ba bala mayuh tengah ruai dia. Nama jenuh meh sida serumah ku jerita wai. Nganti ribut ke teduh sida ke indu nembiak bela engketut ngerendut anak diri nangi kilap sekesap mata. Utai nyadi ngasuh bebadi nesal ke ati. Dia meh sida serumah ku jerita beruai nya. Sama bela betugung beruai sida ini Jagoi nunga bangkai niang Jagoi. Au nyu bias ga ruai sida iya nyedia tempuan. Tempuh ujan enggau ribut kudi ngemalat nya utai. Kitai mega nemu dinding orang kelia duai ukai baka dinding kitai diatu. Kulit kayu nya meh semuti ke agi bepegai nganti ka tekebak aja gasak ke ribut. Atap orang kelia ukai jing baka diatu. Au nama atap kajang nya meh nya. Nyau gegutak nganti ka tekebak sema ku jaku ujan te baka ke ngeransi ngempas ke menua nyedia. Ukai nyau ngasuh ngetu tang nyau balat sebalat. Kayu ke nisi rumah panjai sida iya nyau ke setak munyi baka ke munyi patah ruyak ke orang. Penakut anang dikenang sama bela ngetat ke ati sama bela nangi nangi ke rumah tumbang. Laban pemarai jagoi nya tadi tau mungkal endang bisi utai nanjal. Nyau deh pemuas muas muas sida ke duduk beruai ngetat ke chelap bias ujan umba ke ribut ngenyadi nya ga bebesut muput. Dia deh tenda mukai mukai ko jerita. Tudah ukan tang ngenyit au pedis perut talu ka bira ka pansut kala nya. Enda tau enda enda anjung tekala nya ga ngumba ga tudah aki kite akan aki kite ukan tu kelia nama enda ga utai dempa iya. Nyau nalai tat ke agi iya pan lalu beguai guai belanda ke tanju kin sambil mengetat mampul burit iya. Nai ka kini di ukan di anan tem pegem pegal di peda di pemarai jagoi nya ukai parai ngapa nya parai bunuh antu nya nemu di. Pia kuching ngelara ukan ke angkat berumban-rumban sambil mampul burit tudah tuai kena letat ke ka bira ke tanju ke yen. Laban ukan tu duduk sepiak uching seduai benung nginsap. Enggai nyadi enda berumban tu bakih uching ngemedis nya perut aku teka bira. Enggai nyadi ga aku tu tetap bejagang ba tempuan ke tadia lagi. Pia ku saut ukan. Iya lalu nyau ga berumban-rumban pansut ke tanju kin. Nadai ngira orang ke udah parai, ujan enggau ribut kudi tetap dilaban asal meh bira. Nyuka enda tekelisi ke sirat da tudah ukan tu tadi dibai kelalu pedis perut. Sereta iya datai ba tanju dia tadi, ada pelurut ke iya sirat lalu pembar ke ukan ba dia dinga meletup. Sambil meresi saja bunyi utai nya dia. Au tak barang iya meh nya dia. Au nya baru kan lalu tendur seput tudah tuai. Laban utai ke ditat ke nya tadi udah teran kenapa inat ba ujung tanju jungkar dia tadi. Dia meh ukat pia ke bira pia ke neran ke nya pia ke basah tudah tuai nadai iya peduli ke utai nya dia. Haa lantang mati ukan dugau-dugau ba ujung tanju dia dalam petang sambil berujan. Sekali dinga tau semetak munyi utai tau baka keruyak patah beluntang. Tak alu baka ke diselinting ko jerita tau betul bendar. Alu ninggang tudah ukan ke benung bira bujung jungkar nya tadi. Nya meh ko jerita kenu tudah iya alu bedemuh tinggang kayu au ke semetak nya tadi bulih setengah pemerap pemesai kayu nya. Iya nyerauh madah kediri parai. Tanju ke tinggang kayu nya tadi pan alu runtuh tebererak. Naban ke tudah ukan ke baruh rumah kin. Dinga ta meredup utai ke baruh rumah din. Sekali bisi munyi nyawa ukan apas-apas didinga di baruh din madah ke diri empu pedis, madah ke diri empu parai. Uching ke duduk ba mua pintu kaki lima entadi ban ingat ke bakih iya ukan. Laban Unching nemu iya bisi pansut ke tanju bira. Ninga nyawa ukan nyerauh madah kediri parai. Lalu beguai Unching tu angkat nyenguk ke tanju. Unching pan lalu ngemegau ke sida iya serumah ke benung bekedugau duduk beruai dia tadi. Sida serumah tak layap umbak ke ujan munyi ke diruruk nya sida iya enda ninga nyawa tudah ukan ke nyerauh. Sida serumah pan lalu begau ka. Unching sigi udah nurun ke baruh rumah kin ngesah tudah ukan ke benung jejengap tinggang batang kayu ke pumpung nya tadi. Beguai tudah Unching nanggung batang kayu nya sida ke bukai narit tubuh ukan. Ukan ko jerita iya nya udah seput-seput ikan tenyau jengap-jengap enda tesintak ke seput agi. Patah punggung, patah pah, patah rusuk, patah jari. Au. Tulang rusuk patah nyu rembus pansut ari isi. Pala bedarah semuti kena pechah. Ukan lalu derinan sida iya bai ke ruai. Nama nyau jengap-jengap entudah tuai nadai jalai idup tudah semuti kena teberunsai tubuh nya tadi tinggang kayu laban kudi pemarai jagoi. Kuching enggau bala ke bukai sinu enggau meda tudah ukan jengap-jengap nganti ka ngapus ke seput diri. Empai tengah malam alai seput ukan majak apas ngujung ke engkelap nadai agi kedap. Nama ku jerita tak semuti kena seretai seduai jagoi sama parai au kasih tudah ukan parai enda tepadah ke nyawa diri. Tak naka meh sida iya serumah. Tanyau seretai dua bangkai disengai sida iya malam nya. Indai ukan ke benama Selai melat kediri ngaring kediri sebelah ruai dia nyabak au sayau sereta sinu ke anak iya ukan parai tauka mati bujang. Niang Jagoi seduai niang ukan semuti disengai dua lemai aja ku jerita nganti ke beban sentubung seduai pagi siti. Laban pemarai seduai iya nyujung lemai nadai alai beban. Ka penda nganti hari siti ga numbak ke seduai. Udah niang Ngukan enggau niang Jagoi Danjung tumbak ke bependam endang baka selama ga tungkun api tiga lemai. Sekumbang ke agi tungkun api nya suah endar sida iya ninga munyi orang nyabak ba ujung bilik sida Jagoi. Tang munyi nyawa jagoi ko jerita nyawa kitai nemu nembiak mit munyi nyawa nembiak mit ke nyabak nya meh iya. Au. Ko jerita pemarai niang jagoi seduai ukan balat amai ngeregau sida serumah. Iya dia maya malam pama udah makai makai malam. Nentu ka lama sida iya nguan nguan ruai. Dia maya dah lelain asai. Bisi ninga munyi utai bisi senai-senayang utai sida lalu tama ke bilik. Suah sida iya serumah meda kenaya seduai nya sesindau bujun tanju ngujung bilik. Ngujung ke sida iya serumah nadai berani pansut ke tanah agi enti maya lemai salah kelala. Haa bisi gen nujuh lemai bekau pemarai niang ukan seduai niang jagoi. Dia deh lemai siti, Uncha niki ke sadau ngabas utai debai iya ari babas mali nyin ari nya. Nyadi kebuak peregam nya endang lalu ditaruh Uncha ba sadau nangi kapai seduai indai iya nemu. Datai iya ba sadau beguai-guai Muncha tu napat teluk tibang sida iya. Laban dia iya ngelalai engkah kebuk peregam nya. Udah kebuk nya dijingkau iya ari teluk tibang, iya lalu nuduk kediri. Au. Lalu ngebak ke tudung nya ka meda utai dalam kebuk nya. Laban endang lalu empai dikebak ke iya nya lebuh maya sida iya pulai ngasu empai lama. Datai ba rumah lu taruh iya ba dia aja. Nya ba ti uncha tu gagit ka ngebak ke meda nama utai dalam kebuk nya. Nama agi deh penuduk udah datur mena manah udah nya lalu dikebak ke uncha tudung kebuk peregam nya tadi. Tak tegepang meh uncha tu tadi. Mata iya silau laban panchar utai tak perenching. Pansut ari dalam kebuk peregam nya. Nyu beguai Uncha mejam keleka mata iya ngari ke mua kebuk nya ke tisi. Laban iya silau sereta pedis mata pengudah kena panchar utai ke perenching nya tadi. Pung. Nama enda meh utai ke ngemalat nya ngasuh linsau bah. Pia ku ati Uncha. Iya perlu nguji merani kediri lalu ngulurka jari nyeluk utai ke dalam kebuk nya ka nemu nama utai ba dalam kebuk nya. Udah iya tesagam ke utai ke bisi ba dalam kebuk nya tadi, iya lalu narit jari iya baru. Peda kena utai ke ba jari iya tak tekang batu gemala dua iti. Batu nya mesai kuan anak mit. Mesai lengan enda mit enda besai. Tang batu nya lelinau genyeling perenching. Nya dutai dalam kebuk peregam nya. Lama uncha tu bayam merati ke batu gemala nya. Manah amat dipeda uncha ku jerita wai terang batu nya. Tau burak menyeling. Laban ku uncha tu enda kala sejeman umur. Meda batu ngemaik nya. Nyu rindang tudah tuai bayam batu gemala nya tadi. Kitai enda nemu bala peninga kada nenya iti giga indu dua iku ke datai agi rumah sida ari nya kini. Aa nyu pemuas iya ke udah lama bayam batu gemala nya tadi. Dia iya lalu nyimpan batu nya baru dalam kebuk peregam nya. Udah nya kah ba teluk tibang baru ga kebuk peregam tadi. Iya lalu nurun ari sadau. Apai iya Ingkang sigi udah duduk nyandih ngetatka insap chechuit ba mulut iya. Meda Uncha tu nurun ari sadau, tekenyit apai iya. Neh, tak kumbai aku udah ba ruai di tadi dum, meda nadai meda ayan. Ku apai iya nyapa Uncha. Eii ngabas pukat ke taruh aku ba sadau din tadi apai. Tang manah gamal ai nadai kembai, ku anak ati aku tu. Engka nya ka pemain sebelah ai nya pegila. Tang tak andal ngapa nemu nya pukat enjau bisi sedandang kerit perut buntas chit. Nya ke diseruri aku ba atas sadau din tadi. Pia ku Uncha ga ngelamun pengawa diri. Enda lama bejaga betunga mua seduai mapai ruai sigi udah lama tegayam lemai nya. Jarit ke ribat niang jagoi seduai ukan sida serumah enda kala lama duduk berandau ba ruai ti lebuh maya malam. Laban suah endar sida tepeda ke naya dua iku nya dedayau sebelah nya. Apai iya ingkang lalu mai mulai kediri ngagai peninduk seduai iya sulah ke dapur kin. Uncha lalu ngali kediri peninduk iya semak dinding ruai. Nyadi malam nya Uncha tak bisi kenyap iya. Iya tak bemimpi asai ke meda indu dua iku. Indu nya madah kediri empu ngiga utai lenyau. Nyau ka sepiak penama kami duai nyidi ngiga utai kami ke lenyau nya uncha. Tu kedua kali kami duai udah rembus menua kita ditu. Laban ari tenggau kami duai, dini alai utai nya diatu ngena batu ilau pengiga sigi di menua kita ditu alai utai kami nya uncha. Nya alai enti kita bisi berasai ngambi mai utai kami nya, tau pulai ke enggau jampat uncha. Nya kita udah meda kelai pengeringat kami. Nya niang Jagoi seduai niang Ukan nya. Nya meh kelai ke tanda ari kami. Nyema utai nya enda disuwa dianjung kita enggau jampat. Ila meh kita meda iya. Utai deka nyadi baru ba rumah panjai kita tu enda lama da agi uncha. Pia ko indu dua iku nya bejaku enggau uncha. Udah ke bejaku nya tadi seduai lalu nguing. Engkesap mata uncha tu tadi nuku ke penunga kini seduai bejalai. Tang meh tak alu ayas. Alu nadai dipeda uncha agi. Tak babas puang. Uncha palunsu gau yang kat dani. ari kenyap mimpi iya nya tadi. Maya nya, manuk nyu sigi udah engkukuk nanda ke dini hari. Angkat Uncha lalu nyandih ba dinding antara ruai sida iya laban iya ke tinduk tisi dinding bilik besai semak pintu ruai. Duduk Uncha ngulung insap mata iya pepelik merening bilik ke agi sungkang mata iya pepelik merening bilik ke agi sungkap petang tegayam. Ati iya. Nangi amat ingat ke nyap iya tadi. Nyeregu bulu pegu iya ingat ke jaku indu dua iku dalam mimpi iya. Indu dua iku nya madah enti enda nganjung pulai barang sida iya dalam kandang 2-3 hari tu bisi utai enda manah deka nyadi baru ba rumah panjai sida iya. Kesal ati Uncha laban iya nemu diri empu kelanjur mai utai ari babas mali nyin. Ko jangka ati Uncha kada enda tegang gemala dua iti nya ke digiga indu dua iku nya kini ku ati iya. Dia meh pagi siti. Tumu Uncha tu bejalai ngagai bakih iya Sibat. Au agi pepetang utai dipeda. Iya lalu nyau napat ke pintu ruai sida Sibat. Tah baru ka nempa pintu tudah Uncha. Peda pansut bakih ai Sibat minching tachuk asi uduk. Nai, enti nyepil bakih. Raya ke penumu dik kitu. Ko Sibat. Seraya ke murus dada kesal enda nyadang siku nya ngenumu nya tegi-tegi ba mua pintu ruai iya dia. Au aku metu bakih ku Uncha ga sambil merening iya nya ke mai tachuk asi ukui nya tadi. Bah lalu meh bakih tama ke bilik kia ku Sibat ngelalu ku Uncha. Eii nibuh pan beruai ditu aja pentua nibuh ke bilik kin laban utai ka tusi ka aku tu netu dinga orang bukai tu berat amat tu ku Uncha ga nelah iya. Apu nama utai nya bakih. Tenyuk kesal aku tu ninga dik madah ke munyi nya. Pia ko Sibat. Seraya seduai lalu sama duduk beruai dia tadi. Uncha lalu nusi kenyap diri ngagi Sibat. Tudah Sibat nyu kusal ninga kenyap Uncha. Seput iya asai ka techabut. Ninga utai ketusi Uncha madah ke pemarai Jagoi seduai Ukan, kelai ke tanda sida orang ari babas mali nya ngeransi laban utai sida iya lenyau udah dichuri sida iya tiga gaing. Laban iya nemu sida tiga iya gaing bisi ngambi sereta mai utai ari babas mali nyin, sigi nya meh utai lenyau ku indu dua iku nya dipelaba seduai iya. Bah, kati ke tu deh bakih. Aku balat endar enda nyamai ati laban nya. Laban melaba ke utai ke nyadi nya sigi ari penyalah kitai tiga gaing nya. Ketegal ulah kitai tiga, orang bukai ke nyadi bangsa peda adi jagoi enggau ukan ukai nemu utai nya. Nadai nemu utai ulu ili nya sida iya ke mati. Ii parai ti kitai tiga mati udah tu bakih aku enggai aku bai deh mati bakih. Aku endang ari nya sigi enggai ngasuh kitai ngambi keresa nya. Tang ke nalah enda, tang ke nyu nalah ke enda ke gaying nya. Ku Sibat nyaut Uncha sambil betelai enggau muai puchat. Emm beketu aja bakih. Legi aku ngelimpang kediri ngagai gaying. Mai iya sama nganjung utai nya pulai ke babas kin baru. Enti udah. Legi ku madah ke dik. Pagi tu meh legi kitai tiga nganjung utai nya kin baru. Aku nyu takut metu laban orang ba dalam kenyap aku nya nyata nyengenda ngayan sereta madah ke diri. Pia ku Uncha. Au bakih. Alai mending agi gaying kin jampat ke dik anang laun kitai tiga nganjung utai nya pulai baru. Nangi enggai ke majak mayuh kitai serumah parai udah tu ila. Bela nyaga seput diri empu kitai tu bakih. Pia ku Sibat. Seduai lalu betulak belakang Sibat lalu tama ke bilik pengudah ke meri uduk serai makai pagi nya Uncha lalu lanjur ngagi ruai sida Gaing kin. Datai ba mua pintu Gaing, Uncha lalu begadai iya ngejuk ke pintu ruai sida Gaing. Nangi ka apai seduai indai Gaying begau meda penatai iya tumu pagi nya. Udah meh pintu disilak ke iya. Peda Gaying dudugau benung nginsap bilik besai dia. Iya lalu ngepai siku nya ngasuh siku nya pansut ke ruai. Gaying lalu angkat ga. Nama utai bakih? Tak nyubuk pagi hari tu tumu amai baka ke orang ke nurung ngayap. Ku Gaying nanya Uncha sambil alit ati. Seduai lalu seretai bejalai lalu nuduk kediri ba tengah ruai dia. Eii aku tu ngai nan usi ngagi nuan ke nya ku mimpi da malam. Ku Uncha ga sambil ngadu ke penuduk iya manah agi laban ke baru duduk. Bah lah nama mimpi nuan da malam deh bakih. Ku Gayeng. Aku da malam unggal. Tak pekenyap. Meda indu dua iku ngasuh kitai tiga ke bisi ngambi tau tebaik ke utai ari babas mali nyin sehari nya enda tau enda ngayung barang ke pulai kin baru. Seduai iya bisi madah pemarai jagoi enggau ukan nya nya kelai tanda pengeringat sida iya. Lalu enti kitai enda nganjung barang nya pulai baru dalam kandang dua tiga hari tu dia sida iya deka meri kelai baru ngagai rumah panjai kitai tu. Nya mimpi aku demalam bagi iya. Aku udah madah ngagai Sibat tadi. Iya setuju mai sama nganjung utai nya pulai kin baru, ku iya. Nya aku tu tumu kitu laban ka mai endur mulai ke utai ke dambi kitai sehari nya ngagai babas mali kin baru pagi tu. Pia deka Uncha ga. Pengudah ninga utai ke Uncha nya tadi, ada lalu jampat Gaying nyaut. Ooh aku enggai bai seduai mantai ke pemapap ah Uncha. Kada enda ukai kitai aja kini bisi ngambi utai nya. Kada enda. Bisi orang bukai kini ngambi tebaik ke utai ba dia kelimpah ari kitai tiga. Eh, anang ke mepap seduai sibat. Kapa bangat menyana kenyap di nya mimpi di nya. Aku enda setuju enggau runding seduai nganjung utai nya pulai baru. Nasib pungka kitai tiga temu ke utai ngemanah nya kai kitai tiga bisi ngambi sengapa. Kingat ke deh ba kiah uncha anang sekali-sekali. Ngenampakka diri baka ke bisi penyalah ba kitai serumah. Nadai orang nemu kitai tiga bisi bebai utai ari babas mali nyin sehari nya. Pia ku Gaing enggau mata nya melut sereta mua iya mengas. Nganu uncha nya tadi, iya lalu angkat tama ke bilik ninggalka uncha nya agi bengap-bengap ba ruai dia. Dinga degum pintu ruai tambit Gaing. Uncha ngilik kepala tusah ati iya ngenang bakih iya Gaing. Au. Iya perlu angkat begadai-gadai lalu pulai ke ruai sida iya empu kin. Satup iya enggau Sibat enti. Kati deh bakih, ku Sibat. Nadai iya. Enggai Gaing nya dibai. Enda nemu keni chara agi nya. Pia ku Uncha nyaut tudah Sibat. Pagi nya, nyau ga bisi bala sida serumah siku dua ke udah bisi ayan ba ruai. Aki Sabuk, seninjik endar ga maya nya pansut ke ruai laban ka meri uduk iya makai pagi. Iya sigi nekala laun ngenah ke uduk iya makai. Berengkah kenu ku ini udau nyintak chapak iya endang lalu dulu nganyung asi ukui ke ruai. Meda daki sabuk tu tadi meda uncha ke kayak pulai ari setak nyit. Apu, tumu di uchu udah ayan pagi tu. Pia ku ki sabuk nyapa uncha ari ruai sida iya semuti betakah kedua pintu aja. Eeh, tumu aki ka begiga mai akih gaying nyin. Enda agi ulih enggau bisi pengawa, ku iya ga. Pia ku Uncha ngemula kaki Sabuk. Iya lalu tama ke bilik nangi kaki Sabuk mayuh tetanya. Au. Lalu enda meniat Uncha seduai Sibat tu ke ka mulai ke utai ke dibai ari babas mali nyin tadi. Ketegal Gaing kena setuju penemu ke nganjung utai nya pulai baru. Dipandak ke kitai jerita tu bala peninga. Bisi ngenigari pengudah bekau nya tadi. Dia sida serumah lalu bebai belabuh nebas. Nyadi ke sekali tu, sida serumah bumai bedandang besai ba ulu Sungai Bungkang din. Tuai Rumah Rabung mai sida bedandang ngambi nyamai beduruk ngereja pengawa umai, pia ku iya. Bala sida serumah sama bela setuju magang, bela nadai bantah. Nama agi deh nyu chapuh laban ke bala mayuh nyu ragak kenu ku sida iya laban bisi bala sida kindu nembiak. Sida kindu gagit ga sungai bungkang bebai ke pemansai ngulih ke ikan ngulih ke rama ngulih ke undang. Bisi lima hari sida ke berunggu ke udah serumpu nebas beduruk. Hari siti baka selama sida serumah nurun pagi nya. Baka selama ga sida iya banti pangan diri laban ke rindu chapuh betunda udi enggau pangan diri betengah ke jalai. Nyadi pagi nya ransing endar tudah ake sabuk. Dulu iya ngerandang jalai ke sida iya sebuat. Iya ke bendar ake sabuk tu gagit ka ngabas panjuk ketan iya ngalih lemai kemari. Nya utai ke diperumban ke iya. Umba ke sekumbang sida ke nebas bulih belama panjuk iya. Nya utai ke ngasuh ati aki sabuk tu ransing. Tudah ini udau enggau unching sama betunda udi enggau sida ke bukai. Enda berasai ga sida betengah ke jalai nya alai sida datai ga ba dandang umai. Nadai nganti agi sida pan lalu berengkah ke nebas. Nampung tebas sida kemari. Mimit menya empai ambis. Senutuk endar ga riris sida pagi nya senentang sida unching. Kira meh bisi sebatang nginsap pia udah belabuh nebas. Dia Ingkang lalu bejaku nanya Ungking. Ndai Unching, empai datai aki deh pia. Pia ku Ingkang nanya meda aki sabuk ngelama nya nadai ayan. Lalu empai aya ngabas panjuk telu bedau pulai-pulai. Nama ga aki tu ngelama nya lalu empai ngebus kitai kitu. Nadai ga iya kala ngelama tu. Pia ku Unching ga sambil gining-gining merening ke atas kin. Ati iya bisi enda nyamai laban meda aki lalu empai datai. Madah kediri limpang ngabas panjuk tang ngelama nya. Lalu empai pulai nitih sida kia. Alai, abas ulih dewat kin. Kini enda tunga nyetan panjuk kemari. Ku Ingkang. Au maya. Nadai jauh ngenan panjuk pelaba ku dia maya. Ketinting kia. Dia ga bisi buah kayu tutu jelu ku iya nganu aku kemari. Ku Unching. Unching pan lalu nyau ga bekuing mupuk. Dinga. Ngangau ga uncha. Unching, nganti aku dulu bakih. Manah ke menua aki sibat tu enggau dik. Nyangka tepanjuk aki dek legi tebulih utai ke besai. Bisi ke enggau besaup ngemai iya. Pia ku uncha. Sibat lalu beguai entudi akih iya uncha. Endai, aram meh. Enda baka ke enggai mai seduai ga aku tu. Pama meh bisi enggau berandau sebelah rantau jalai legi ke tinting kin. Ku Unching ga tuchum nyaut Uncha gaga ati leban dua iku nya ka enggau iya. Sida tiga palu mupuk. Nya meh kenu ku cherita nyu kuring mata gaing meda Uncha seduai Sibat bebakih enggau Unching. Ati iya din naka pemedis ngagai dua iku nya. Nyadi gaing ke bendar iya nangi tu tadi enggai ke seduai dua iku nya. Betusi becherita ngagai Uching ulah sida iya ke bisi mai utai ari babas mali nyin. Nyadi Unching, Uncha enggau Sibat lalu ketinting kin. Ngilah mimit ari endur sida ke nebas nya datai betinting dia sida tiga geginau ga ngicha ke bisi tepeda kaki sabuk. Abi ga seninting nya disidi sida tiga nadai ga tepeda kaki iya. Ndai dini maki tu ngetan ke panjuk iya bah. Kunching ga. Bejalai ga sida tiga ke atas kin agi ngilah tinting ke sepiak lebak kin. Ngimbai pun pensi sekayu peda nyeratan panjuk aki sabuk udah diengkas ke iya. Nyu ga garing siku babi umbas iya pemesai ulih sintak panjuk iya. Apu. Nya panjuk aki di Unching tebulih babi panjuk iya nya. Ku Uncha enggau Siban gaga ke meda babi nyudah ga garing ngimbai sabar panjuk iya. Nai. Babi tu bisi meh bulih. Taki nadai meda kini ga aki di tinggal ke ditu tutu semada. Ko Sibat. Unching lalu ngangau ke aki iya. Rauh-rauh kenu tudah tuai ngangau nadai ga aki iya nyaut. Babi ke ulih panjuk bisi dia tang aki nadai dipeda. Unching pan lalu berengkah tusah ati. Emm seduai ditu dulu bakih. Aku nguji ngiga ngagi perugan buluh nyin. Nyangka aki tang ngambi buluh kena ngelulun. Pia ku Unching seraya nunjukka perugan buluh kin. Au meh Unching, ditu meka menduai nganti ti. Lagi pemutai nalah ti ngangau ga. Engka tak penyuk agi ti bisi bulih baru. Ku Sibat. Nama du Unching palu nyau ga bejalai beguai-guai nuju perugan buluh. Udah nyu semak iya lalu ngangau. Ni daki. Bisi dia deh aki. Pia ku Unching ngangau. Pia ke ngangau, pia gia bejalai ngelingi perugan buluh sambil berati ke utai sebelah nya. Kenu ku cherita, bisi tiga pemerap pemesai perugan buluh nya dia tadi. Nyau ke lama-lama, dia iya bisi meda belakang aki iya. Tanya ndih bepun buluh siti. Apu. Dia dipia aki. Kenyau ke kaung aku ngangau ke dik ari tadi enda saut dik. Kami ke irau ke dik aki. Ko Unching. Gaga ati iya. Au laban udah tetemu ke aki iya. Datai ba aki ke duduk tadi iya perlu negu belakang aki iya. Tang aki iya nadai merengu enda nyaut Unching baka ke enda ninga utai ku Unching. Meda pia, dia Unching lalu ngansak semak agi sereta iya nerentang ke ba mua aki iya. Tau tegepang sereta kesal kenu tudah Unching meda batang buluh siti tak chechukak baka ke dentak. Ke ba dada aki iya. Nyeh. Akai akai akai. Tak teduduk duduk duduk telentang ke belakang Unching meda aki iya nyau milai lai, mata nyau tepelut, dilah nyau nyelur, darah agi beteritik pansut ari dada iya, ari mulut iya. Tak asai kena pechaya. Utai ke dipeda iya maya nya. Enggau sabak-sabak metudah unching ngama dada ngabas kedap nyangka agi bisi ketap kedap aki iya. Tang dini menya agi bisi. Au tudah aki sabuk teparai duduk enda nemu sapa ke nguruk ngerejang iya ngena buluh lancham nya tadi. Nama deh penyadi deh bala peninga nya. Aki sabuk ngabas panjuk enti datai enda datai nemu nyudah mati baka ke bisi ditikau direjang orang ngena buluh. Nyadi bala peninga renggat kedua lengka ka aku naka tu dulu. Bedau cerita kitai bedau agi bisi. Agi bisi kujung kin agi, agi panjai. Nyadi enda alah ditampung aku agi, aku ngelengkap naka tu kitai betemu berenggat ketiga. Nya aja. Terima kasih bala peninga dah nyukung ninga cerita Pengau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Bye bye.